sibona sivela ngebhola. Abantu bacinga isondela into sivela ngebhola. Waxexesa watshaya wathini. Kukho isondisa spiritual. Eso ngamthambo secaleni kwakho. Yo! Hallelujah. No yazi ngoba ukhonza kule inkonzo ebhekelele yakho. Yintoni ukujajana ngababande yintoni? Sinasoma hayi kuphume isusu. Hayi wini. Awumazi ukuthi nasobathile vele wina lapho. Hallelujah. Uzayingena izulu usheke bezantsi. Now kuthiwa xa abashumela igrace. Kubani igrace? Hey, the moment you see abashumela igrace, that means you are preaching the law. Ilifakile umbhalo luyabulala. Umoya ushisa ubomi. The Lord kills. hallelujah. Uthi uBawusi libhaqa umthetho uthile. Abalungile bomzimba. Ngathi sifuna ukwenza into enhle. Umthetho ungenza into embi. Hallelujah. The more you preach sin to people, the more you make them to be sin consciousness. Hallelujah. Amen. You are not, amen. It's not different. Whether you like it or don't like it, I will speak it until Jesus comes. But Anybody umthetho weza noMoses. Ubabalo nenyaniso weza noKristu. Yintoni ubabalo? Yintoni inyaniso? Hey, hallelujah. Inyaniso lento ithi you are not right with God by your own effort. You are right with God by what Jesus has done on the cross. Amen. Ubulungisa bayo iBhayibhile ubulungisa bethu esibuzamayo bufana nezikoro iBhayibhile etsho. In our own righteousness is like filthy rags to God. Obethu esibuzamayo ngathi uzana jike kula kona iminyama lo ngusisi so mama wayokwenza so wathi cousin wakhe baba kuba sasindisiwe asinabo sister amadoda uhleleke ngokona uthetha lapha hey akasimswanga lo wa akaphili ngani xa ubudwele intoni which means into ayiyo siyiyo singwele ngoba engcwele and xa utsho ubungcwele yonke into ngabantu ebivela phina it means to be separated for God. Amen. Amen. You are born of God. You are a winner 24 hours a day. Don't look to your background. Because I cannot make it. You made a way. When it seems our backs were on the wall, but you made a way. God. Amen. When are we hearing about you? No one had to wait to go and now we don't think what to hear. It's like but in the Bible they teach my people not to beat them. It's like about they beat. What Jesus said, teach them. That's what you know. Sibarabeko siyathandwa. Ukubona namhlanje le mother service
zange wathi ewe kuYesu Oh, Jesus. njengenkosi nomsindisi wobomi bakho. Kuloo ndawo nje kuyo xana nje phambi sanasabantwana zange wathi ewe kuYesu njengenkosi nomsindisi wobomi bakho. Kuloo ndawo nje kuyo phambi sanasakho kwenza ke nokuYesu uyabuya ngomso ukwazi ungena wena. Haleluya. Kuloo ndawo nje kuyo phambi sanasakho siyathandaza. Angekho siyadlula thina sesife senzela wena inceba. Ubona lapha namhlanje kubona service unesigulo sokuhluphayo ayithethwa nje le kufuneka ibonakala. Uba uyazazi unesifo asubeka sandla sawuthetha izwi umzimba wakho responda phezulu. Kuloo ndawo nje kuba uyazazi uyagula phambisana sakho siyathandaza. Nkosi yosapho kanti umuntu omaziyo ogulayo ungama ngenxa yalaa mntu namhlanje. Sithethe impilo apha kuyo umzimba wakho respond. Cela abaphakamisana abaziphakamiso zozibini babe ngenyama sawuthetha izwi baphile. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, right now, my Father, by the power of the Holy Spirit and by the grace of my Father, Major One, I speak healing upon you people. Amen. In the mighty name of Jesus, I command every sickness and disease to pack and go in the name of Jesus. Amen. Amen.